El aprendizaje de la auscultación es crucial para la evaluación y el diagnóstico precisos del paciente. Si domina esta habilidad, podrá identificar e interpretar eficazmente los sutiles sonidos del corazón, los pulmones y otros órganos, lo que le permitirá detectar a tiempo anomalías y enfermedades. Los sonidos de baja frecuencia oscilan entre 20 y 200 Hz y son típicos de los ruidos cardíacos básicos y de algunos soplos cardíacos. Los sonidos cardíacos como la estenosis mitral, los galopes S3 y S4 y el primer y segundo sonidos cardíacos están entre 20 y 150 Hz. Los sonidos de alta frecuencia varían entre 100 y 500 Hz y son típicos de los ruidos pulmonares y otras anomalías cardíacas como los soplos. Ciertos sonidos, como los pulmonares y los gastrointestinales, o las anomalías cardíacas como los soplos de eyección y la regurgitación aórtica y mitral, oscilan entre 55 y 750 Hz. El dominio de la auscultación no solo mejora la eficiencia clínica, sino que también fomenta una comprensión más profunda de los estados de los pacientes, contribuyendo en última instancia a mejorar sus resultados.